Kardom. Lasi Arnam puke monit aphan Arnam si selam si pulo. Bonsitame Arnam aphan komatlo selam ke? Laso question pusitame pini abang laso video along sitame angtonsi itum chini am sina, mane proper research pen sitame dak ko-ansi dak adi evidence do ma lapen kosonson step ma sitame science pen itum chini am sina lapen angtonsi itum buji am sitame laso alam sitame. Lasi non la chot kelang ladak bisi Big Bang alam sitame dak nanglerok ti. Lasi scientist atum pulo Big Bang Theory. Lasi Big Bang Theory si ladak mane jotmo chenglo. Ladak pensi dak universe ke forms, galaxy sitame ajat sitame dak pensi form si pulo. Bonsitame laso adim along sitame Big Bang Theory, Big Bang along kejutdam an hadak le damlo te so Big Bang det pen kopilo te dak lo question jutkok di latum ta. Ladak lo pulote latum ta di evidence ave, data ave, ajat ave, mane dak ane pura mane latum ta isi mysterious sitame dokok ti. Laso angbong pen sitame ladak kopisi difference ma lapen koson ma sitame itum dak chini am sina kejut an sitame lang thorno lasi pini video abang ke pangcheng thuna a video le. Science में एक क्वेश्चन आता है अक्सर, और even philosophy में आता है कि ये सारी चीज़ें स्टार्ट कहाँ से हुई। कुछ लोग बोलेंगे कि यार, इस सवाल का जवाब तो धर्म ही दे सकता है, भगवान। Then who created that something? तो गॉड को किसने क्रिएट किया? Lasi itum laso angbong pen sitame itum dak chini am sina mane koson ma sitame dak si science pulo, science monit ke mancheng kosonlo. Te science abang pulo ladak ke isi luka organism si dak form cheng life ke ladak lang malom si vang si pulo, det pen sitame ladak reptiles kaprek kaprek si dak bom evolutions, human evolutions bom asonsi di mane human evolutions than Charles Darwin sitame, haladak Charles Darwin puke thanlong sitame dak sitame alang historian sitame thanlaplo, isi thengpi arolo ason thanlo dak sitame mane evolution bom si mane change bom, change bom si dak Homo sapiens to Negroid, Humanoid angtonsi mi dak sitame vangbom vangbom si dak sitame difference difference sitame change bom si don dak monit modern humans an sitame form na mane manum si dak science sitame proof lo alangtum sitame so fossil fuels to lahai arpi hui pen si mane lahai pen sitame alangtum study research kuri pen sitame long si alangtum sitame sonsi proof si long si human atum sonsi cheplang si pulo science sitame. Bonsitame itum Arnam along pudam ti lalo. Inut Arnam pupo, Christian punat pupo dak atum ta aminat si Arnam si selam, Hindu pupo Arnam si selam, Muslim everywhere mane Buddhist sob angton sitame di mane hadak Arnam si selam si pulo. Example belief lo, mayok atum sitame Arnam si semar pulo. Bonsitame sojima atum dak question kedo abang lalo. Arnam aphan te komatlo selam ke? Lalo. Lasi laso angbong sitame itum don dak mane dak controversy hoi a system yat bonsitame laso adim controversy sitame itum deep meaning mane andar itum buji ma makeup te dak isi mane hit ta ave ajat ta ave itum dak mane isi curiosity mane science mane isi curiosity dopo ajoine si itum mane kachini kangtung di laso chini kangtung si itum chini pusi dak so video along pu ladak religion aphan part patali ajat patali ladak mane kehit patali laso adim along ma just research kuri lapen curiosity kedo ajoine si mane kachini dami curiosity mane ke kachini kangtung aphan laso ajoine si dak mane kosonsi doma pu laso kachini kangtung chepachini damji aphan si dak ke bor-idam laso video along abang ke lasi laso video along abang mane hit sitame atum nangtokdun sitame ladak a point ma le damdelo the dak ke isi mayok a religion aphan sitame hit damde lasi dak si perspective abang dak a point ma sitame itum ladak abang kachini dam abang lalo. Lasi first pangcheng sina itum India along sitame Hindu population ongnailo. Lasi laso angbong sitame itum Hindu chini am sina. Lasi Hindu atum apini dak Arnam ketap along sitame kopisi tok ma itum lang am sina Gita hui along English pen sitame Brahma is the creator of God who works with Lord Vishnu and Lord Shiva. Ladak sitame toklo alangtum sitame mane ke ladak Brahma si ladak sob pe Arnam aphanta Brahma si selam si dak Hindu atum sitame pulo, sob Arnam sitame dak Brahma si kasemar si pulo dak Hindu atum abang ke inut Brahma Arnam abang si. So Brahma Arnam dak alang sitame isi pachel kepalai aphan sitame alang sitame Lord Shiva, Vishnu Arnam lapen ke Shiva Arnam sitame ladak alang a-ok pen sitame chulai si dak mane a-ok pen alang chulai si ladak pirthe palangdunji aphan sitame alang sitame bonailo, laso angbong sitame ta circle bom si damlo. Lason si dak English pen sitame dak toklo itum research kuri am along ateng sitame. Lasi laso angbong sitame dak abang question do tukok lelo mane Brahma ante komatlo selam ke? Jo laso point abang do tukok, laso angbong sitame itum dak mane understand abang dak abang itum deep meaning lutdamdedetlo, dak ti question dokoklo lalo. Lasi non religion chekali science pon sitame itum chethan nemi laso sitame, bonsitame dak a point kachini am sina itum first abang ke. Na det pen sitame itum non abang ke dak next abang Christian along dam sina kopisi atum abang tok ma sitame. If all things have a creators, then who created God? Pusi pulo mati di. Dak itum along question dolo. Arnam si sob ta kesemarlo, pirthe inghun angton isi sob Arnam si semarlo pute Arnam aphan komatlo selam ke pu a questions dokoklo dak ta. Lasi laso angbong lapen sitame itum dak Christian along pen tok kam sitame itum chini am sok abang ladak so Christian along kemention lalo. If all things have creator, lasi no one created God pusi pulo. Arnam aphan ke majok ta semar me pusi pulo dak, Christian atum sitame toklo. Lasi no one created God. That's origin or source is God. The origin or source is God. Mane amena kachevak lason si Arnam pusi pulo, pusi dak sitame, he was there at the beginning at all things, but he himself was not made by another being. Alang ke laso aphrang pen sitame alang sitame amena si do pusi pulo, dak ke majok sitame latum aphan ke bonai ni pusi pulo. Pu sitame bonai ni pusi dak nothing pen kosonsi vang mati. Example, there is nothing, te dak something doveklo. Mane nothing pen si something ke form didi, laso angbong pen sitame si dak curiosity abang dokok lelo. Jongsi avepin ahormu along te dak something dopo si, even though ladak pen itum science along pen langdam sitame dak local organism pen sitame dak revolutions bom pen life kosonsi form ma laso system sitame isi vanghoi system ta dolo, bonsitame ladak abang ke curiosity do thukok lelo. Bonsitame laso apot an tame itum chinam ma, bonsitame next ma itum Muslim aphan sitame langdam sitame Muslim atum adim along kopisi alangtum sitame chetok ma pu ke dak lang. Muslim atum sitame tok pu sitame dak Muslim atum pupe aphrang sitame dak Christian atum koso page along sitame alangtum tok pen sitame itum chinam sina. First abang ke word in Colossians 1:17 along si toklo. Colossians 1:17, he is before all things, and he him all things hold together, everything we can see and all that cannot comes from God pusi pulo. Allah is a sole created everything that exists in the universe, including the universe itself. Allah, God, is above creating and he is uncreated. No one has created him. Allah aphan ke majok sitame semar me pusi dak sitame latum sitame toklo. Laso angbong pen sitame alangtum sitame dak universe non la angton angsong kedo dak universe galaxy an sitame isi Arnam form si alangtum sitame ke selam lo pusi pulo. Ladak mane majok sitame selam le pusi dak sitame alangtum Quran along sitame toklo. Laso angbong pen sitame choklo, dak sitame laso point abang vanglo, lasi same point level si vanglo, laso point pen sitame, laso angbong pen sitame ke non atum abang dak mane Buddhist along sitame chinam sina. Buddhism along kopilo tok, te dak Buddhism along tok lake lo, Siddhartha Gautama pusi pulo, Buddhist along Arnam amen ke, Siddhartha Gautama was the first person to reach this state of enlightenment, and it says known today as Buddha pusi pulo. So, non itum kepu dak Buddhists do not believe in any kind of deity or God. Lasi Buddhist pu ke inut Arnam pu puvoiphit pu sitame alangtum isi God along ma deities along pu sitame alangtum lahai abang ke mane bisas dam-o-e pusi pulo. Laso angbong pen sitame alangtum abang ke mane isi Buddhist mane ladak Arnam bisas thip mane lason unbelief mane andha bisas ke nangne pusi dak Buddhist mane toklo. Laso angbong pen sitame alangtum pulo mane ladak isi Buddhist abang ke Arnam aphan sitame bisas thip pusi dak ketok teng de ason si toklo. Neli kaningje pu alam lo, laso tok abang ladak mane isi Google along ke search ma isi dak research kori long hadak a-point ateng pen latum ketok apotsi don ma dak kethan neli angton isi non alam an sitame nemna un mane ne kethan kali, athe dak ke isi mane kedotang pusi ne dak kethan research pu sitame. Laso angbong pen sitame itum chinam sina, ning cho-e pin sitame. Buddhist atum abang ke ladak isi a-point pen te alangtum ke logic lapen ke isi logic system si alangtum ke dam apotsi la aron ke follow pu sitame. Lasi laso point abang alangtum ke damdet pu isi universe selam tho jat tho laso point abang alangtum damde pusi pulo. Lasi laso point pen itum langdam te dak Buddhist abang isi scientific a-religion system sitame dam hoi. Lasi laso point pen tame itum hadak abang latum malom mane niap thekthedetpo, lasi lalo. Lasi alangtum abang sitame dak chesakar dak sitame dak toklo, laso angbong pen sitame. Lasi mai pu abang ke isi science kacharli pu ke Arnam do ma ave ma pu ke proof dam aphan pu ta kali, lapen ke ladak supernatural tho lahai ahormu aphan le alangtum ke proof dam kali. Bonsitame science pu isi charni alangtum mane itum kachin, mane alangtum kachinjamde ahormu mane ke dak isi universe puno pirthe apum once kethe ma lapen ke dak chiklo distance ajat angton isi dak angton space along kopisi do ma ajat ma lahai study dam aphan. Lasi jo la chot kali et cetera, et cetera, science tame dopik a-category. Bonsitame laso angbong pen pu sitame ladak science atum abang ke mane isi lahai Arnam along do ave tho lahai abang involve un-e mane arlo mane chejok un-e. Latum ke side dovetlo, latum mane kaprek si study pusi pulo. Bonsitame isi compare dam alam lalo mane isi curiosity mane dokok. Lasi suppose itum non dak abang kachin dam mane koson ma pu sitame. Lasi hadak science along pen not only dak chot kalilo, science along itum deep le dam nam sitame dak ta sonlo. Mane Big Bang Theory jongsi ke form lo, bolote dak Big Bang Theory first ke chetong pusi pulo mati di, laso dak particles, molecules ajat sitame dak pensi dak na form lo pusi pulo, bonsitame halaso adim along sitame laso a-ball abang ke kosonsi ke-form lo mena. Some, nothing pen te koson something. Lasi example pu seme bon science along teme alangtum particles seme langlo, nothing pen seme something seme form un pusi pu. Bon seme laso angbong along pen seme dak isi curiosity di pen seme dokoklo alangtum seme laso adim along ke non pu seme, data seme ave ladak Big Bang theory det pen ke kopisi dolo seme. Lasi last lo alangtum chini ke 13.3 billion years an seme alangtum dak Big Bang mop den pen seme pulo bon seme laso, 13 billion det pen seme dak apini Big Bang ni mong atum la-ansi stop dam chek la theory seme. Lasi dak pen seme alangtum proof ne detlo. Lasi non pu seme dak curiosity mane, non pu seme mystery seme mandetlo. Lasi itum kiri dam te ding pingan bon seme lalo. Lasi nangtum kopi ma nangning matha seme, comment nangpachini non. Lapen itum mane nangtum kopisi kachini atum ma seme, neta langpo lasi lalo. Lasi, pini a-video abang la-an helo, kado seme ning oi-e pin pen seme, nangtum comment nang seme nangpin tame nangtum kopisi nangning matha ma seme lasi isi labang ne curiosity kedo mane kachini kangtung apotsi mane dak isi, details kevan jongsi laso video seme full nang te, research tarlip seme on an bor-i pon thuna, mane upcoming video aphan seme lasi pini video abang la-an helo, kardom mo kaprek video chetong na.